Bai tobai sobaikari. Kwdwngma jorani yagulo tini ang live o phaiphikha tei video swnamphikha. Twrwk twrwk borok phaikha to naising laiya chwng. Tak to kwrwi kho like simi se duita kajak. Tak to viewers phaiya kho. Twrwk twrwk naising lainai. Phaikha to, phaikha to, phaikha to, one, two, three, four, five. Phaikha to, phaikha to, phaikha to, phaikha to, phaikha to, borok se phaiya kho, borok se phaiya kho. Tang tukui paimani kisa bwkhwnai kising tongkha, bwkhwnai bara khe. Hi guys, lamsogo nono ang live phaimani bagwi. Hinkhe chwng changlai sinai tini live session. Hinkhe jotono khulumkha, ang jora kwdwkmani yagulo tini live phaikha tei video swnamjakya jora kwdwkma wngkha le tongkha. Tamni hwnmale ang nok nukhungo samung tongmani bagwi. Sarik kaham nono bo Bonil dangkha, Sunil dangkha Debbarma. Nono bo sarik kaham, ang live o phaimani bagwi, nini jora magwnang khlaiwi, nini net magwnang khlaiwi, ang bai baksa ani live phaimani bagwi. Hinkhe chwng tini topic khe ang haino just nwng bai kok sana bagwi se phaio tei mane ani extra kunu topic kwrwi je norokni swngmung rokno kaisa kuchu ang phiromung rwna bagwi chaitongnai tei kwbangma jesa kok phano salai khe ta norok jesa phano saimano ang tini kok salai norok bai full je kok tongmani. Omo rwchano normal. Kaham no first class tak, tak jor twi to. Video swnam maya phano ang first class no kaham kwrwng tongo. Bai sari nung khe kaham kwrwng da kho? Kaham de? Sunil dangkha, Bunil dangkha, bwdwi khe sibikha, buji maya ang bongmo simung rok. Mai rok chakha ta, mai diponi khe to mai chakha. Samol first comment pho. Oh, Sunil, Sunil da. Mane B kahai bo, S kahai bo, hai bai buji maya do nini mo. Mai rok to chakha diponi. First comment pho, nano lamsogo Samol. Bayang sagari Samol. Ani video rok nukya balok, bada balok jakha. Nono nukya balok kha dara. Ang bo video swnamjak balok kha. Nukhungo khe samung tongma bagwi. Tei kisa ani hinkhe ani kwtal setup phai tongo. Tai nang tei 2 month rok complete nani, 2 month nangwi mano. Hinkhe ang tabuk setup kwtal khlainani nai tongo, hwnkhe amoni bagwi kisa samung busy do. No bagwi setup kaham kwtal khai tongo, setup norokno phunuknai. Pai phuru vlog bo khainai ang, tabuk khlaiya kho, tabuk hwnkhe, uko bai kha tola dalai rikha, lepaiya kho aro tai rwnai hinwi tong uansukjak, hwnkhe oro saka lepa bai kha. Tolani hwnkhe suru dalai simi rikho tei saka khoma khaiya kho hwnkhe tongkho jora kwbangma tongkho norok nukwi mano twrwk twrwk setup no bagwi ang video swnamwi setup khainai aro aphuru khe tei kebo ang disturb khainai tongglak saichung no wngnai oro hwnkhe to thuma jaga ba mwnai bo tongo ang bo thuo hwnkhe kun phuru khe video swnamwi wngwi tongo da. Sari kaham Jain Tiprasa, nono bo sari kaham. MHR Tiprasa Vlog tam saka bujiliya, taisa clear khe sadi. Ani bo khaidi tamno khaiya saka ang buji maya wng tongkha. Srai srai khe sadi do kisa hwnkhe buji manai. Tak jotwi six like. Kaham dara nono nukya balok. Pa nimo sima rok bujiliya. Haiphano twrwk twrwk pornai. Kaham dara nwng. Nono nukya balukha, ang video sela hambai ma rwkha. Samo, hambai. Sari kaham nono, nono bo. Ang first class jotwi to. Ang nukya balukmani khe video swnamjagwi tongkha. Iko 2 week, 2 sapta rok video swnamjagwi tongkha. Nogo samung tongo pailaiya haini bagwi. Nwng tabuk video khai mani tamoni bagwi khai dara? Haino just norok bo kok salaikha. Last o ending o hwnkhe ang kisa koikta channel no promotion khlainai, aphuru logi tongdi. Last o tabuk ya do, last o paithago. Ang aphuru sai rwnai. Nirmal Debbarma, Hamid bai, YouTube o bwswk income wngkha? YouTube o income ang koyekta alada bo saka, YouTube o income to haino da Tripura o bo kisa misa rok wngo, kisa misa haino ta pocket khoros abo hai aswk to kwbang maya. Kwbangma ni chwng hai tei aswk maya music video rok khai kwbangma no hai boni kwbang khe khoros thango, boni music shoot khainani nini camera bara, makeup bara, gan amo no boni laga thango, hwnkhe boni income phaio hai tamo nango ta. Tamo saka dara nini exam rok da pada paikha, ani exam to tak to kunu kwrwi. Chwngba tamo sa je BA complete wngkha tei kupa porjakliya, admission wngjakliya, haino admission wngkha tamo bo. Tamo jora hamya tamo hairok lockdown amtwi omo corona virus amtwi omo haini bagwi mamang ang admission wngjagwi tongkha, ani exam tak jotoi kuphang kwrwi. Samol dara nini bwrwi khai boroni sa, ani bwrwi kwrwi kho. Nini bwrwi tong dara kwrwi kwrwi kwrwi. Okay, good luck. Nono bo hambai. Hwnkhe chwng tei naisinglainai borok twrwk twrwk kok salainai. Paithago hwnkhe do ang mane paithak means khe last dike hwnkhe promotion khlainai, tabuk khlaiya do. Dara ani bo kaisa promote saiman, if you want, dara. Last o khlainai Jain Tiprasa ang tabuk last o promotion khlainai je channel tongmani aphuru norok logi tongdi, tabuk khlaiya kho, tabuk kisa kok salaigana. Tamo saka chini university ni khai tabuk June no si exam wngna phu, online te exam khe kaham. Tamoni hwnkhe chwngba chwng sixth semester o exam rwphuru bo chwng online te mani belai no mark kwbang kwbang 60, 80, 70 abo hai mang se mark kwbang kwbang. Online khe to kaham university ni. Jili oi dara, sadi mwnai. Sadi, sadi. Tamsa Tiprasa Ayush, nini para, dara nini para boro? Ani para hwnkhe Borokathal bazar, kwrwiya a area, Borokathal area, bazar ya do, bazar khe chalo a Borokathal area. Aswk Borokathal bo ya. Tamsa kha Sunil Debbarma, bwrwi rok tongkhe bejal da? Abo to ang saimaya, norok saimanai je bwrwi gwnang bejal da, bejaliya da, bwrwi tongkhai. Ang to aswk ani thani aswk aborok twi experience kwrwi, ang saimanjaya jasi bechara. TRPS Gaming, oi dara kaham da? Kaham da, nokhe sadi kaham da? Jain Tiprasa, dara nini channel 1K kanani bwswk ma nangkha? Ani channel 1K kanani hwnkhe ang muitu se kwrwi kha ble, nangkhana 5 month, 6 month abo hai rok ang muitu kwrwi kha. Ayush saka, tam saka, tamo nono nukya sa dara, ang ba bazar thang gublasa. Bazar thangna, bazar mano phai tongbo nungnani. Ha? Tabuk kono ang no saka, ani para Khowai o, nwng Khowai thangai no ano nukna abo hai kok tongya ble. Ano na ano khoj khai ta, na ano call khaidi. SMS iko Facebook twi chat khaidi, nang malai mano. Nwng bazar phai phano ang malainani amo hai to kok kwrwi kun jaga o. Malai se maya ta, ang bo kun phuru bazar thang phano se manwi paikha, phai paikha. Nwng bo manwi paikha, phaikha, kisa gurikha, abai to aswk malainani kok to kwrwi. Malainani jora chalaiya khuna ta. Dara ani YouTube channel no kisa subscribe khaidi. Sunil, ang sanai last o promotion ni bagwi. Good evening, zero, good evening nono bo. Ang Delhi se thang bwlasa. Delhi thang phano nwng ano mokol kwlaiya wngna, ang bo bazar thango, hai phano salbrum to thangmaya norok kahai. Ang bo thango hai phano malai wng tongo ta. Mai da chakha da. Diponi chai paikha. Muya kaisa, muya ondru kaisa, tei kaisa hwnkhe rabra, laiphang, soyabin, dal, tei tamo tamo tongbai ang aswk muitu kwrwi kha. Khe nini number de. Ang na ano Facebook twi chat khaidi, nini ano ba ang nini SMS na reply rwnai, Ayush. Facebook o thani, wngya khe ba Instagram o thani. Instagram hwnkhe ang oro tak swi rwbano, sorry. Instagram phano mano. Instagram o hwnkhe kothani Hamid swiwi 1234555 search khaino manwi thangano. Ba mui le kothok kothok no bwla. Mui dibor khini khini mai kwbang chakha. Ang 1ta rogo mai chakhana, swrapsa thuwi ko tak tukui mwswi kisa norok bai kok salai hinwi phaikha. Hambai dara ani kok nangmani. Ang last o promotion khlainai ta waradi, ang jotoni channel no promotion khlainai je mansak ta do aswk to. Ang promotion khaikha khaino norokni channel grow wngnai abo hai to kunu kok kwrwi je mansak ang promotion khlai man chachungnai paithago. Tabuk hwnkhe kisa kok salaigra norok bai malai balok kha bwle. Facebook ni mung tamo, Facebook hwnkhe ani mung no Hamid Debbarma hinwi. Picture hwnkhe chwrai kwbakjak wngmano achugwi blazer kosom tora duti kuphur kanjak chwrai kwbakjak wngmano Facebook iko ta profile picture. Dara nwng buphuru kaijaknai sa? Ang de kaijaknai tei tongkhu. Teisa rang income rok khaga to. Kaijakna paijakna phano rang puisa tongna nang bwle, bwrwi rok puisa tongna nang kisa ni ya. Bongni tamo tamo manwi kato kuti paina se lak manwi thango. Tei bono chari tongnani, tei bini nangmani manwi ri rwnani, tongkhu kaijaknani jora. Kaijak phuru nokno khobor rwmani ta wandi. Je mansak ang khobor rwmano. Ani le 1K se wngya khu, 1 year lai tongkha. 1K wngna bai ta wandi, 1K haino wngwi thangano. 1K wngna bai ta wandi. Asole je salbrum brum se nwng video upload khlai tongdi abo se. Tam saka Soilen Gamer. Dara no puila, tam saka puila bujiliya. 1K views o bwswk revenue no, 1K o income hwnkhe to amo do, amo bujiya do, amo nini video ni onujare se nini video 10 minute ni se lai thangkha, koni kok nini video 15 minute, 15 minute video kolok ta, aro 1K views phaiya khe $1 phano wngwi thangmano. Bo kok buji do, 1K o $1 phano wngwi thango do. Hinkhe jodi tei kisa nini video 5 minute, 6 minute ni sai tola wngkha khe aro hinkhe nwng 1K o income wngya phano thanai. Kun thik kwrwi revenue o, je YouTube o income abo hai mane phano khe phano exact mwswk hinwi maya ekta mane onumanik rimano ta abo hai ta. Hinkhe tabuk nwng samung khe 1K o bwswk hwnkhe, tabuk 1K nini video onujare se do, nini video 1 ghonta phano thangkha, aro khe nwng kwbang income phano wngnai, nini video jeswk kolok aswk income kwbango do, uansukdi, jeswk video kolok aswk income kwbango. Tei saka, dara nwng ano chuba khe ang bo nono thwiyasakno chubanai. Au, abo to kubui kokno, nwng ano chuba khe to ang bo nono chubanai, ano chuba khe nwng ano chubanai, abo to kubui kokno thwiyasakno chubalainai ta. Chwng borok thwi thansa ba. Projit Jamatia saka, buphuru create khaimani dada nini abo YouTube? Ani o YouTube de, ani mo hinkhe 2019 no khaio, haiphano man hinkhe ang pogwi thangkha bo mano 2019 no create khlaimani o channel. Tei ani alada channel tongo, tei kaisa alada rok, abo hwnkhe kisa 18 rogo, 19 rogo khlaimani. Ang puila o channel tin charta rok khologo, haiphano aborok kam khlai maliya, ar odek chaya wng thangbaikha. Hinkhe obo simi no ani channel motamuti kaham khe tong suo ta, jora kolok nawi. Uansukha ta, mo hai channel ang individual channel video khai khai, hinkhe YouTube channel jora kolok thango. Nini sak sak video swnamkha khe jora kolok khlaiwi tongwi mano. Jodi nwng video sak sak swnamya, buini mang copy khai tongkha khe abo hai channel hinkhe tongrwkya 1 bosor phano. Sunil saka, kaijak phuru jotono khobor rwdi dara chwngno. Ang khobor rwnai, je mansak ang vlog khlaino rwnai, card phunugwi Kalabari khobor. Hello Amit, nono bo. Hinkhe dara nini monthly YouTube income khe bwswk sa? Ani monthly income to wngya, 2 month o waisa, 3 month o waisa abo hai se. Monthly income manai aswk kwrwi chini hasteo. Monthly, monthly man thanai ta. Chwng hai de individual, individual to tei alada manwi phano mano, amo to ang saimaya. Man chini hai de channel hwnkhe kisa income kom no. Monthly, monthly maya. Tam saka Kokborok Music and Entertainment Production. Tabuk exam wngnai buini college, university le paikha, chini university le tak se wngnai phu. Ao kaham khe rwdi, all the best. Kaham khe rwdi. I wish you will rise soon, dada. Hambai. Dada, YouTube ni update no twi kaisa kainwi sai khwnarwdi. O, YouTube ni kwtal update hinkhe obo kaisa phaikha, chwng agi o ang oro sachimano, abo ang video khlai uansukmani. Chwng agi o hinkhe chwng je video upload khlaiya da, upload khaijak phuru chwng je eko card de, I card themano khe end screen themamani. Abo hinkhe chwng agi o hinkhe video upload wngmani yagulo se ma thepao. Hinkhe tabuk hinkhe video upload wng tongtwtwi no abo thepwi mano. Video upload wngbai sani no je I button de saka o modi khai de I saka modi oro nukjak phaiya da je abo hai tabuk hinkhe video upload wngwi tongphuru ri mano. Agi hinkhe maya, abo kaisa YouTube ni update. Tei kaisa hinkhe a je end screen, end screen chwng thepaiya da je twi rok last o je video hai khe nukjak phaimani. Abo ha, abo bo tabuk je video upload khai tongphuru no nwng thepwi mano. Watwi se phai tongkha dada chini yango. O, ani yang haching nokbar phai tongmani. Tabuk khai to phaiya ko, iko. Current tongkha simi live khaimano do, current kwrwi khe live khaimaya je ani o light kwrwi da, current kwrwi khe choliya. Ang kaisa converter paima bo aswk samung khaiya. Hwnkhe ang tabuk kaisa battery bo paina tongo. 12 volt, 12 volt battery paiwi, battery bai current kwrwi khe battery bai video shoot khaina hinwi uansuk tongo ta. Abo Chrome twi simi da? Abo Chrome twi bo tei nini ko yang YouTube twi bo. Chwng besibak to chwng Chrome twi mang khlaio. Chrome twi khai phiya kaham do. Hwnkhe tabuk Chrome twi ni karwi yang tai Facebook app ko, YouTube apps twi bo belai no mane facility kaham kaham mane feature kaham kaham launch khlai baikha. Chini yang watwi phaiya ko. Dara watwi phai tongo ani yang le khorang khwnaya kaham khe, uff, belai khairokma singcha. Ani yang nokbar phai tongkha, watwi phaiyano taisa kai. Ang bo watwi phaikhe le bisi kok sai manglakha. Bahai tong friend Hamid? Kaham no, hayung ni kok nono bo. Ang taisa twi kaham kwrwng no. Nwng khe bai sadi kaham da hamya? Dara boya mic bwswk nang low cost? Ang to boya use khaiya, moto ani moto normal se. Boya ang use khaijakya kho, ani mo normal se. Company bo surang maya moni. Naiya di iko face iko Flipkart, Amazon rogo naiya di aro manano, aro manano tong nai di. Hwnkhe ani YouTube update khaijakya ni si phaiya option. Update khlaina di. Solen khe matam saka, 700 taka jat nadi mic boyani. Nangya khu ang ro mwtwi mic ma kainwi tongo. Mo kaisa tongo, tei kaisa tongo ani bag o dajak kainwi tongo. Mo hinkhe paima boliya kho, mo hinkhe paimani 5 month wngkha, tei kaisa hinkhe amo khe to 2 year kanai tongkha tei kaisa microphone ani. Nangya boya buyo. Norok khorang no khana sadi. Khorang swrai swrai khe to ang tei boya buyo nangya, mobile no khlainai je mansak. Ayush tam saka, chini para watwi phaiya kho dara. O, ani para phaiya kho. Sarik kaham nono bo, Daniel Borok, nono bo sarik kaham. Oboni, ang sao mono swrai swrai, je ang ulo jodi mono nosto wngkha alada, alada ma painai ta boya phan painai je. Aphuru khe ang mai paliya je stand gwnang microphone, abo se paisa nai mas tongo. Mo nosto wngkha tho. Abo hwnkhe 2000 rok nango, 2500 rok nango. Abo hwnkhe abo paimani mo nosto wngkha se abo painai. Ang bo kaham no norok ni live rok no naisingwi tongo ta. O hambai naising tongma bagwi nono paiphlaiya. Behave Gamer Gaming ani channel no kisa jora naising di. Ang B Gaming kisa naising di, ang tai srapsa pore sanai. 40 minute kaha khe ang ayang o hwnkhe promotion khlainai, 40 minute, 50 minute ang tini live phainai, 10 minute hinkhe channel promotion khlainai je se channel phano. Hwnkhe tabuk 40, 40 minute jora naisingni kisa kok salainai je se kok phano. Tamo saka Tiprasa Boss Gaming dara ani channel tei 100, 1K wngnani please. Oh. Wngnai twrwk twrwk ta uanadi. No gaming khaio, gaming khai tongni salbrum brum wngwi thanai ta uanadi. 1K kama bai simi no aswk mane income wngo abo hai to kwrwi. Plus dara nini topic ni kok sadi, sarik kaham. Sarik kaham. Ani topic to omo haino, last o ang promotion khlainai, tabuk hwnkhe je norok bai kok salainai je se kok phano. Je kunu kok salainai, norokni swngmung ang phirmung rwnai twrwk twrwk khlaiwi promotion hwnkhe ang ayang o 40 minute ni pore hwnkhe ang promotion khlainai. I khlainai ta uanadi. Sunil saka, Tripura o YouTube channel gwnang mangse bangsu dara ang le uanasukha. Tei bwngna nang bangthun pura nogo nogo phang YouTuber wng tongmai thuru ta bang nango. Tamni hwnkhe chwngbo mane chwng YouTube sara tei alada alada lama tei chwng buino phunuk maya. YouTube kwrwi hwnkhe chini Tripura haste o jekunu gotna gotimani je jesa nungmani phunuk manglak kha mo YouTube kwrwi hwnkhe. YouTube, Facebook kwrwi hwnkhe. The national media rok aswk chini Tripura haste no aswk mane nasikya, naikolya. Haini bagwi chwng Facebook twi no hormano. Chini Tripura ni je YouTube, TV channel tongphano abo chini oro simi se, abo phataro thangya. YouTube channel kwrwi khe abo phataro thangya. Je nini Kok Tripura, Chini Khorang, Srang Chati, tei tamo tamo channel tongmani YouTube kwrwi hinkhe aborok bo phataro thangya. Abo kunu OTT platform bo horjak kwrwi, sudu borok YouTube, Facebook, hinkhe cable, tar bai aswk si bongni network bo horjak kwrwi. Mane satellite bai bo horjak kwrwi. Haini bagwi chwng YouTube nango. YouTube chini Tripura haste o belai nango. YouTube kwrwi khe chini Tripura haste o je wng tongma rokno, je gotna wngma rokno, je kunu mungsa wnglaima rokno chwng buino phunugwi maya wngkha YouTube kwrwi hinkhe. Facebook o tongna nango. Facebook tongo chwng kwbangma chini wng tongma rokno phunuk mano. Chini Tripura haste ni TV channel tong phano abo chini oro simi se. Chini area o simi se, je Tripura o simi se. Tei alada jaga choliya. Tei alada state o thangwi choliya. Jodi YouTube kwrwi hinkhe. Aswk mane chini Tripura haste ni TV channel kwrwi de aboro aswk develop wngya kho. De satellite bai de TV khlaimani abo kwrwi kho. Chwng naidi alada se alada TV channel o nini Aaj Tak, Zee News, aborok jekunu nwng OTT platform manai, nini Amazon phano manai borok, nini kwbangma tongo, mane OTT platform de apps tei chwng film naimani, web series naimani, ajka phano se tongo boni news channel, hinkhe bongmo belai popular. Hinkhe chini Tripura haste o abo hai aswk kwrwi kho ta. Bang phano support khaikhe chwng choli mano, ao, Jain Tiprasa kubui kok. Dara 1K kakhai bahai khe monetize khlainani dara. Ang video kwbangma swnamkha, bahai khe monetization khlainani. Nwng naidi abo nai swrwngdi kaham khe manai. Kokborok baino, nini amani kok baino, ani amani kok baino. Waisa le 1K wngano ani bo dara. YouTube channel buphuru ang bo live khainai norok bai. Ao. Nai Mwthang TV, YouTube. Bro online income rok mobile bai daily khlai mano da kisa sagadi. Do bo apps rok kaham khe sagadi. Do apps tei income ta, app tei income kwbangma no tongo do. Joto kaham ya. Abo bebak eko se scam se. Nwng jodi online tei income khlai muchung khe, apps khlai muchung khe, abo eko se nwng rang rwkhe se borok no rang rwnai. Kwbangma channel, kwbangma apps tongo, norok abono aswk poito ta chadi. Nini rang ulo khe nwng kwbang kwbang rang spend khaiwi rang swbaiwi twlang hwnjaknai se. Mane joto apps kaham ya do. Koi khe kaham abo tabuk norokno suggest khlai hinwi tongmani no tini ang aswk mane aborokno naijakliya. Ulo ang kaisa next o bo apps chwng income khlaimani kaham aborok sawano. Samung khaikai se bwthai mano dara, joto samungo no khama loknai dara, ang le kha logwi tongo dara 1K kanai hinwi no. Chwng joto samung khlai khamaloknai da kubui kokno nini mo takhuk Sunil, chwng khalokya khai mungsa khlai maya, joto samung phatsa khe income gini da. Je kunu samung. Tamo saka MXNFF dara ano sade bwtwi help. Sagare bwtwi help. Pa dara nwng khai Facebook o khai reply kisa phano ri. Facebook o ang reply riya wngwi maya. Ang nukya phano wngna tabuk hwnkhe reply maya nok nukna ani smartphone se bwskango tabuk hwnkhe maya. Ang Facebook o joto jaga no ang reply rio nukha hwnkhe nukya hwnkhe se ri maya wngo norok. Naidi, ang jotono reply rwo, Instagram phano wngthu, Facebook phano wngthu, je phano ang rwo. Dara ani video views kom phai tongkha. O views kom phai to amo mungsa khlai maya. Video upload khlai sal mung kaham kaham content kara di khe wng thangni. Tiprasa Boss Gaming. Dara nini mic bwswk nangkha. Anmo de mic dam kom ni si do. Bui hai dam pai maya anmo gose 165 da 175. 200 se kaya mo. Dam kom no. Swag bag review khaidi dara. Obole ani opinion kaham ma tongo. Ang abono bo miya o kisa ko naikha mane bini feature rok naikha haphano aswk saimansuya ko abono try khaina tongo ang miya o no naipai abono mane swag bag no miya o naipai ang abo bwding no saimaya ko ang teisa kaham khlaiwi ang teisa abono naiwi ang norokno share khlaina abo bwswk sini samung khlaina bagwi online earning khlaima kaham. Khainai ta wanadi, ta wanadi, promotion khainai. Hai bro, ani channel no khe, khainai ta wanadi, promotion bagwi ta wanadi, ang khlainai kisa jora naisingdi. Ang saichungo saiphikha, ang 40 minute ni ayang par hwnkhe promotion ang khlainai, norok ta wanadi. Chwng thansa, Tiprasa thansa khe jotono support khaiwi tei unity wngdi. Amtwino jekunu jagao ta unity ta thansa, thansa kwrwi khe kunu jaga phano wngya. Pa dara ang khwna no nasinai, ang khe headphone bai se voice receive ma khaio dara. O, khlaidi moi phano mo dam kom ni se bisi nangya, 200 nangya. Painadi, painadi rang tongkhai. Watwi phaiwi nini khorang buji. O, headphone thunadi tongkhai, headphone thunadi khwnabano. Ang yang to watwi phaiya ko, nobar simi se kisa phai tongkho ta, phaiya ko ta. Watwi phaiya hwnkhe to current thang komo, current bo thangya ko. Current tong tongwi bwskango norok nugwi tongkho na. Je o light ang tongmani omo ko se ani light, light. Ani light mo current bai choli o. Ang tabuk se online o habo bro. O, hambai nono ani video naima bagwi, live session naima bagwi. Sahid Tech, dara ani channel no promotion khaidi. Khlaina ta wanadi. Ang joto ni channel no promotion khlainai. Tai kisa naisingdi, tai 10 minute naising, tai 10 minute naisingkhai ang khlainai jotono no. Tam khlainai promotion. Sunil tam saka current bo thangkha, dara tei phone bo charge kwrwi sukha. Okay, so sad. Current phaikhe charge rwdi ako. Hambai nono naitongma bagwi Sunil, belai no hambai. Yango bo watwi phai tongo dara, ang Telangana o se. O, Telangana o se, tam khlai se nwng aro pora pori, hwnkhe samung rok khlai, job rok khlai, Jain Tiprasa, Telangana o. Ang to Telangana no sini kho, ang Tripura ni se bahai nokhoya kho, ang kun jaga thai, Tripura o mang tong kho, Tripura phan se aswk guri bai kho, Agartala jora, yang koi jora, ayang tamo Dharmanagar, Teliamura, tamo tamo morang ma thangya kho, yang Bisramganj thangkha. Hwnkhe tabuk twi tak borok kisa komi thangkha. Je naitongnai rok kisa like rwdi. Chwng twrwk twrwk tai 10 minute ni pore hinkhe chwng promotion khailai sinai. Aphuru kaisa kaisa channel bumung sadi. Part time se dara. O, ako je mansa khlaidi part time phano. Tang hai tai na, buini haste bo thangwi phano ma khaina bile bohok tongmani bagwi ba. Part time phano kunu wngya, nwng asol aroni income tubui phano nok nukhung no choli ma khaino abo se kok. Part time phano tabuk part ko full time nangya, part time phano students phano wngthun, government job phano wngthun, non NGO phano wngthun, des phano wngthun ta. Non government job phano wngthun. Bro, ani channel tangwi viewers phaiya, tangwi subscribe phaiya, ang kuno saimaya. YouTube o viewers subscribe phaiya mane abo hwnkhe video no depend khaio. Nini video bui gothokjakya wng mano, nini video tamo hwnai kaham kwlaiwi swnamjagwi phano wngwi mano, haini bagwi bui naikhe se, subscribe khaikhe se phainai. Jephuru je kunu channel o viewers phaikha, subscribe barikha, viewers phaikha, subscribe barikha, subscriber phano viewers phaikha, abo kunu kajo kwlaiya, viewers phaikhe se subscribe baro do. Video swnamdi abo kha ta thwidi ta kwtalogo. Ang 2 years kakha, 2 years kakha naidi, 2 years no almost. Ang 1K karani ang 6 month, 7 month nangkhana. Aboni yagulo se ang aphuru ang give up khlaiya. Ani channel o aphuru viewers bwswk bai saiman rok 10, 20 rok se phaio. Aswk phaiya, tabo phaiya bisik. Hwnkhe twrwk twrwk amo ulo haino phaithanai ta uanadi. Abo YouTube o up down abo wngnai no, amo graph kwrwi graph, waisa nokhoro, waisa sakao abo hai se chini o je channel rok ta. Abo kunu ta uanadi. Asole nini passion se nini samung se khlai jani samung salbrum brum. Dara ang khe puila status channel khaio. Rikha ta khe gaming channel swnamkha, tabuk kunu din no sakari. Kunu wngya amo, mane tabuk to nwng gaming se khlai tongkhe ba abo mungsa deraya. Jodi nini a status channel o, aro video ro jodi buini copyright tongkha hwnkhe, buini video tongkha hwnkhe, nwng abo taratari delete khlaidi, khlaiya khe nwng ulo o effect wngnai, ulo o nwng hamya wngnai nini channel. Bo strike phano ri ri khaikha. Hello, Kokborok Amazing Fact. Kokborok Amazing Fact, imo real no. Video kaham khe khaidi, je viewers phaiya rok ani kubui kok. Tei se ang kwtal khubla bro, 6 month siko hwnkhe. Hwnkhe 6 month ba bwswkno tongsa 6 month siko hwnkhe 6 month bai mungsa wngya. Ang iko 2 year almost wngwi se ta phano se kisa wngo. Haidi, hwnkhe nokle 6 month siko hwnkhe aswk bai se norok bwkha thwi tongkha hwnkhe. Bwkha thwina kok kwrwi. Hambai nono Kokborok Amazing Fact. Logi tongdi mohai kheno. Hambai, hambai, hambai. Aswk mane 6 month o bai norok kha ta baidi amo viewers phaiya phano tam saka. Dara ang ani content se swnambo status o, tabuk khe status o private khai rikha, private khai ridi, wngya khe delete khai ridi. Tabuk khe nwng gaming khe gaming khlai tongdi, tei kunu mungsa kebengmung phaiya, gaming khe gaming khai tong hai. Buini sound, buini music kisa phano use ta khlai di, khe nwng derai mano future o. Dara Tripura o tei YouTuber kom haya da, dara chwngno wngkha Tripura ni, chwngno wngkha Tripura ni ba au. Khai tongdi salbrum Tripura ya tei YouTuber to aswk kwrwi kho. Ang bo twma YouTuber ang bo saksa saimaya. Ani norok bo channel category hinwi uansuk tongo ang bo saimaya. Ani o channel da ang to pore pore de tech category hinwi uansugo, tabuk bo category soi khe amo norok decide khlai sidi. Saimaliya. O sari kaham darai Kokborok Amazing Fact tei nono bo sari kaham. Okay bro. Nono bo hambai. Copyright claim tong hwnkhe de, kunu claim bai to mungsa deraya. Jodi nini channel monetization enable wngkha hwnkhe aphuru khe effect phaio, aphuru khe rang ma baglaio. To kok ni kok nwng ani music use khaikha, hwnkhe ang nono claim ri rikha, khe nini nwng 100 taka ma jaga o 50 taka ma honai, 50 taka nwng manjaknai, 50-50 wngkha do claim hwnkha khe je video owner bai. Haini bagwi norok jodi nwng music use khaina wngkha khe, no copyright music bo tongo kwbangma YouTube o, abo kaham khe naiwi khaidi. Kaham khe naiwi music rwdi hwnkhe wng thango. Hello, Rangchakni Garing Production. Nono bo sari kaham. Amo music kwbangma tongo, free music, aro aborok hai copyright phaiya, kaisa kusu phaio. Chwng to creator, Siko YouTuber wngya kho, 50K lai khe se YouTuber jago. Ang to YouTuber hinjak bui ang tam hin ang kunu saimaya je bui hinmano aboni hin tong thun. Ang video swnam tongo aswk aswk se kok. Bikon, nono bo sari kaham. Tiprasa Boss Gaming, I understand. Chwng tai bisi jora nangla, tai 5 minute pore khe chwng promotion phaising thalai sinai. Jora bo twrwk twrwk. Bahai sabai gre video clear da. Net dogo bwtwi. Je naitongnai rok video clear khe sagre. Video srai srai da wng. Naikhe sound rok khe disturb rok tong. Asim, sari kaham nono bo Asim. Sari kaham. Hambai. Hambai. Video cholibo. Kaham no, hingkai. Agio ang Free Fire thwngo. Tabuk thwngjai nukha. Ani Free Fire ID bo tongo. Tabuk ang thwngjai nukha. Ang kwtal phone paikhe se ang aro live stream khlaina tongo. Dino 6 hour, 4 hour rok ang live stream khlaiya tongo. Haino tabuk khe khlaiya kho. Ang phone bo kwtal paiya kho. Kisa RAM kwbangma ma paisinai. Kisa ko 50,000 ni saka rogo aswk rok saka phone painai. Aphuru yasa tai ang live stream khlailiya. Live stream khlainai mas tongo Free Fire ang. Free Fire thwngo ani ID tongkho. Ani 52 level wngjak aswk tongya. Tabuk khe thwngya tongkha ta. O thwngdi kaham kok thwngna khai. Dara ang le 1 year khai kok rok sai video swnamnani kunu lachiya au. Tam lachina tong sa nijini muchungma khlai thanani ba. Lachi khai tei wngliya ta. Redmi Note 8 paidi brother. I naigena kho tam paisano ang painani tak saimaya kho ang kisa 50 ni saka paino man 15,000 ni saka o se painani mas tongo phone tabuk to saimaya kho paina nang tei koi bwskang mas tongo ani kwtal setup bo paiya kho haini bagwi kwbangma rang rok kulukya wng tongo ta phone paina phano. Aboni eko phone kwcham twima tongjago khe ta ani mo bo glass rok bo crash wngjak rok se. Nukha lachima se buini bwswng khe tis tikhlai rwkhe ani phone lachima singcha phone kaham paimaya rang kulukya. Hello, hello, YouTube ani channel pho. Hello, Sunil. Nini yang teisa network mana sini yang live stream se khaimaya o. Ani nok gana o tong Jio tower kaijak. Kunu kunu phuru khe omo bo kok waijago, tower maya rok nango. Bisi chaliya, 1 kilometer se kaya ani nok bai tower kaima jaga. 1 kilometer kaklak, adha kilometer phano se dang nang ya saimaya. Gana si ko ani nok par khaino se manjago. Aro Jio tower kaijak tongo, haini bagwi kisa kunu phuru kai down wng thango, kunu phuru kai to ano video nai sulun se maya wng thango. Paina hinkhe 5G paidi, 5G, 5G naigena kho twma phone paijana. Dara nini phone tam company ba. Ano mobile ko se Samsung J7 NX, aki bo paimani 3 bosor lai thangkha ano phone. Iko, 3 bosor, 3 bosor lai thangkha. 2018 o paimani, 18, 19, 20, 21. 4 bosor kanai tongkha mo parang khai. Burang jasano phone. Hello, dara kaham to. Kaham no tak jor tei. Ang bo haino phone hamya bro. Under 60,000 Realme 9 Pro pai. Naigena kho tam paijano. Chabla. Kobor Amazon fake nwng se sini promotion khai dara. Kobor Amazon fake nwng se bongni promotion khaija pho nwng oro boro promotion san tongkha. Thani nwng se promotion khaija bongno. I know you from child brother. Sabo ang sadi nan sinikai RX77FF sabo nwng sabo ano sinikai chwrai mi. Nini mung sadi ang nono saimanai. RX nwng sabo ang no si sini, nwng oro picture rwya bo kadi tai sini cho, haja na sini tong hwnwi. Sahil Tech, ani puila Samsung Z2 tongmani tabuk khai Realme 7 50,000 khe packet o. Halok, nwng da sai tong halok. Halok ani Free Fire thwngwi. Ani oroni Hello, ani game ni ko Free Fire ni. Tamsing kamo. Tamsing kamo kokrum, pokthangka, pokthangka. Tamjani naharwi thumang thumang pairi khika. Room ka, halok RX77FF ani room card naharwi thwngmani pairi khika, ano room card siriya. 7ta da 9ta magana khairika. Bondu ani. Tabuk hinkhe channel kisa nalisinai. Tak sadi tabuk chwng channel promotion khainai je tongmani. Kwthang Kokborok, kaham tongo dara. Nono bo. Tabuk channel chwng promotion khailaisinai 50, 40 minute kha. Hinkhe Takhuk Suran The Voice bini channel o thangwi kisa no naidi je live nai tongnai rok. Abono, aboni pore hinkhe Takhuk Tiprasa Gaming, Tiprasa Boss Gaming, bo Free Fire thwng tamo thwng siya, bini channel o naidi. Hinkhe tai kaisa hinkhe MHR Tiprasa Vlog, bono bo norok thangwi chubadi. Kokborok R Production, norok bono bo thangwi naidi, norok jodi chubana muchung kha khe bono. Chwng teibo nailainai, chini oro kwbangma tongo channel. Tei kaisa hinkhe Jain Tiprasa ni channel khai tongo, TSP Siman, bono bo norok thangwi subscribe khlaiwi tei chubadi. Giros Debbarma, norok bono bo chubadi, bo tamo khlai amtwi siya, anthani alada extra phone bo kwrwi, haini bagwi video check khlai maya channel o. Kokborok status channel, abono naidi, chubadi. Dara ani Bikon Debbarma, hinkhe Bikon Debbarma, bo tongma video ram ta saimaya, bono chubadi. Sahil, tamo saka, dara nwng bwswk rang mankha total saka, tabuk. Total, tak rang total sayako, rang rok aswk tak sakalaiyako, sakalaino ulo bo jorok. Naising tongdi norok, sabo nang nono khulugwi no. Dara nini video naiwi ang kwbangma swrwngkha, je nwng sama hai khaio ang. Hambai nono bo Sunil. Oro je Free Fire thwngnai ani channel kisa check khai naibaidi. YouTube ani channel no support khaidi. YouTube ani channel no support khaidi je tabuk live stream nai tongnai rok. Kisa like rwbai, like, like, like rwkhai se tehe bwkha srango. SS Debbarma bini channel no thangwi naidi, kaham khlai check khlaidi. Giros hinkhe, bo hinkhe vlog video khai pho. Sahil, bo tech, Sahil Tech pho kha khlai bo YouTube no twiwi video rok swnamna. Norok bono check khlaidi. Ang norok video maya hwnkhe norok thangwi Sahil Tech rok bo thang naidi, bo video swnamna. Hamik Alam. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chwng Hamik tamo saka, Harik kaham dada. Sarik kaham simarok na. Nono sarik kaham. Lam Katal channel. Wati phaidi phaini se yang. Hwnkhe hambai jotono no naitongnai rokno. Hwnkhe chwng tei kaisa norok jodi Free Fire naiya muchungma khe tei kaisa channel tongo Broken FF o, norok bono thangwi naidi, bini channel jotono subscribe khlaidi, norok ta thangwi YouTube thangwi search khlaidi je ang bumung sai thangmani. Kokborok RK Production khe sao, ani khe nursery ni chara video. O, bo hwnkhe buphang chara rok video swnam pho. Dara ang khe Takarjala ni se, dara nini para boro ba? Ani para hwnkhe Borkathal area do, para ya, para alada tongo, area ta. Hwnkhe Kokborok status channel pho, bono thangwi norok naidi, bo status video rok swnamna, norok romantic, sad mood wngphuru khe. Baksa search khaimani phaiya, abo tang phaiya hwnkhe, ai je o channel kwtal, channel kwtal hwnkhe phatsa phaiya wng thango, eko o. Tei kaisa chwng search button o phaina hwnkhe, omo hai khlai norok, norok YouTube channel khulok phuru solai solai ta khlai di. Solai solai bumung ta khulukdi. Tabuk norok ani kahai Debbarma hinwi YouTube channel khuluk phano noni video bui naijak glak. Search khai phai glak. Tamni hinkhe ani bumung se already kuchuk kajak. Ani bumung se already bwskang phaijak. Bui search khai phano ani se phainai, nini phai glak. Haini bagwi bumung solai solai norok oro ang nugwi mankha Kokborok rok hinwi mankhaio. Kokborok hinkhe Kokborok video phainai, music video burum burum phainai, nini first phai glak. Aboni bagwino nwng YouTube channel ni bumung khlaina hinkhe kwtal, jate bui kebo man kwrwi jat, bui ima nukya khu, khwnaya khu, abo hai rok hinkhe se phaio. Hinkhe abo hinkhe ang khe khulukha khe, mane alada kwtal bumung, YouTube o kwrwi abo hai bumung, abo hai rok khulukdi. Hinkhe se search khai khe no phaio, bumung khna khe ta. Tabo ani, nwng ani, ta ani channel Hamit Debbarma hinwi teisa phano search khaidi. Phai thanai. Google phano thang search khlai thani. Nwng poito chaya khai Hamit Debbarma hinwi nwng Google o search khaidi. Ani picture nuknai, ani photo nuknai, tei ani video bo nuknai. Tei kaisa hwnkhe chwng tag bo rwna nango, ang norokno phwrwngkha tag bahai khe rwnani, norok ani video thangwi check khlaidi, aro man thangano. Dada, ang khai WhatsApp status video se swnambo. Ani channel mung khe, tei kaisa hwnkhe Lam Katal channel pho. No bon thangwi naidi. Chini Tiprasa ani bo Google phai, mane bumung solai solai kwrwi ya hinkhe mane phaio ta Google phano search khai khe bumung solai solai ta khlaidi. Alai kisa buini sai unique bumung naidi, buini sai alada bumung solai. Nini tabuk ani bumung twi khai tongkha nwng Hamit Debbarma hinwi nini teisa kwtal khuluk tongkha. Hinkhe aborok khe phaiya, tei nini phaiya. Giros Debbarma ni phaio. Kwbangma channel tongo, search khe phaiya solai solai ni bagwi. Giros rok kwswk kwrwi kho. Ma. Tang khaina. Ang khaina do. Ulang khaina. Kwrwi tabuk sarken. Kutu deroni. Nogo borok phaikha. Hwnkhe ani channel kwbangma video, hwnkhe Kokborok RK Production aro kwbangma nursery video tongpho norok naidi thangwi swrwngmano abo tei belai kaham kok. Ani kaisa solya TSC man. Hwnkhe tei kaisa hayungni kok bono thangwi support khlaidi, norok bono bo chubadi. Hayungni kok YouTube channel. Bo tamo video upload kha bwle ang siya. Ang jephuru phone kwtal kaya, aphuru khe nokni channel ang check khaisinai. Dara game thwngna kudu norok bai kok sa lakha. Dol rok ringwi tongkha. Tata bye bye. Nono tata bye bye hambai. Hinkhe tini live session swk nung sinai. Tam khaisinai tei jora ma kai ulo phano video samnai norok tei live phai phinai kok salai phinai. Hinkhe aswk jora norok ano logi ri tongkha, ang bagwi nono pai philiya hambai. Norok ma khe no salbrum brum logi ri tongdi, ang bai kwrwngwi tongdi. Ang kwbangma YouTube no twino mohai video swnamnai, YouTube ni podre pod raida no podre pod update no ang norok rwnai, norok nai manai nijini kok bai no nijini amoni kok bai norok khwnai manai, nai manai. Nwng alada Hindi, English, amo bujiya tongkha khe ang Kokborok norokno srai srai khlaiwi video swnamnai norokni bagwi. Chwng kwbangma YouTube o wngkha kebengmung tongo, problem khaio. Nini kwbangma hamya khaina tini thango, abo jate chwng khaya kwrwi, chwng podre pod, chwng YouTube twi sai malainai Kokborok bai no. Hinkhe tini bagwi aswk chutu jotono hambai tei se pai philiya hambai norok ma khe logi tongwi ano ang norokno chubanai je mansak je ani phan tongsak hinkhe tini bagwi aswk chutu jotono hambai Tiprasa ayuk lokthun.